No niin, ensimmäinen kylät. Jäi maha vä? Ei ole, ei ole. Pari kiloa on isäkin vä. Tuli kylät, ära räiski. Puolteist kaks, jah. No niin, suur. Koos kahvaga 2,9. 2,3. Ja pikkust on 71. Ilus. No nii, 2,3. Laseme tagasi ujuma. No niin, läheb. Nii, teine aug. See peab täna koju tulema, see sai konksu kuredi kõhtu siia täitsa. Kaalu külge. Poolteist. Poolteist kilo ja 63 senti. No nii, tervist. 8. oktoober. Ema ja latika püük. Kell on 8 hommikul. Ja üks väike latikas läks just ära. Mul on paar korralikku võttu olnud ja vaatame edasi. Taha. Vaata. Ma ei näe teda, ma ei saa võtta. Nii. Oh. Vaata. Tõu pinda natukene. Nii, olemas. Täitsa kobe. Tuli, jah? Väga hästi. Enne peab teda nägema ja muidu ei oska see kahva panna kiski. Oli ka aeg. Jaa. Ma võtan ise. Oma kahvaga. Täitsa nagu valged värviröis ka albiinud. Sutsuke alla kilo või täpselt kilo.
küljes või? Juba vist annad, jah. Palju. Siit olema. Nii, tõdusta. Läks ära. See oli pisike ka. See oli